Tuni in ah i kikupkhop ding a thulu ka koih nop pen bang hiam cih leh Topa tawh tonkhawm in cih thulu koih nuam ing. Amen. Topa tawh tonkhawm kei hang i cihna hi lo zaw in ah, a beisa in ah zong tonkhawm hi hang, aman hong tonpih hong kem hi. In tu kum ngiat pen zong a thak in ah Topa tawh tonkhawm ding hang a kalsuan khawm leng. Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leh. Amen. Bangbang piang ta leh Topa tawh tonkhawm peuh leng i lampi hong mazangsak ding, hong matunsak ding. In tu kum bang i thulu bulphuam ngiat mah bang a, Topan a hun a tun tak ciangin ah thakhat thu in ka sem ding a ci Pasian hi. Tua ahih manin ah a tua thakhat thu cih pen hong tun ma a hun khat om in, tua hong tun ma pen bang hiam cih ei sep ding pen Topa tawh tonkhawm ding, Topa tawh kalsuan khawm ding hi hang. Thu um mite i nuntakna sungah thu nih om in, hih khat, a thak a kipat ding ka deihna pen zong bang a gen nuam hiam, hih thu nih pen bang hiam cih leh, khatna a thupi mahmah pen kha nuntakna cih thupi hi. Nihna i ci le sa nuntakna, tua sungah bang kihel ding hiam cih i sep i bawl nai zong, koici pan sum le pai ngah thei ding, koici le nuamsa thei ding, innkuan sung bang hiam le koici le khangto zaw ding ci hi. Ahi zongin ah a masa pen ah kha nuntakna thupi hi. Tua tak ciangin ah tua a dangte thupi hi. Amen. Tua ahih manin ah hih kha thak, kum thak kibulphat nadingah hih thu nih pen i focus ding deih ing a. Tua sungah kithakpat ni i cih tak ciangin ah i lungsim ah bang om hiam cih leh, aw, a beisa kum ah ko sum le pai lam tawh dan hamsa ka hih manin tu kum pen Topan thupha hong pia ding cih i lunggulhna zong om ding. Tu kum tua ci kalsuan deuh nung e cih i ngaihsutna innkuan sung tan na tampi tak om kha in cin. Ahi zongin tuate lak panin ah a thupi mahmah kithakpat ding pen bang hiam cih leh Pasian thu sungah i kha ading kithakpatna pen thupi pen hi. Amen. In i kha ading bangzah tan thupi hiam cih leh, Pasian tawh i kizopna hi ta leh, Pasian tawh i kalsuanna, i tonkhopna limci henla, cidam peuh leh a dangte pen lawh mawk ahi ve. Pawlkhatte in ah tu kum kithakpat nadingah kan kuan nuam ding cih zong ut kha ding hi ve. Sum le pai zat zong kicing ding, a kei i bill te zong pay off zo ding cih pen ut ding hi ve. Ahi hang tuate sa thupi zaw, tuate tungah a om pen bang hiam cih leh na kha nuntakna hi. Kha nuntakna sungah thu nih om in bang le bang om hiam cih leh na mimal nuntakna le innkuan sung nuntakna tua tegel hi ziau hi. Pawlpi ah pen gen kul lo hi. Bang hiam cih leh innkuan sung ah i kha nuntak zia le ei mimal i kha nuntak zia a cidam nak leh i pawlpi hong cidam ding i kalsuan ziate. Ahi na, tua ahih manin hih thu nih pen na lungngai le uh cin, kha nuntakna le taksa nuntakna tua tegel pen tuni in a kithakpat ding. Taksate a thupi lo in la nambat nihna koih ni. Tuate man i masak ding pen bang ahi a leh i kha nuntakna, kha nuntakna ci dih ni leh. Amen. Kha nuntakna cih pen thupi mahmah hi. Tua ciangin thu um mite sungah pen piangthak napi in biakinn a tun se lo hang phamawh sa lo, Pasian min a phat lo hang phamawh sa lo, a ut ciang tung, pawi om ciang tung, kum thak a khat vei tung, lungdam bawl kuan ciang tung cih mi pawlkhat om hi. Nihna kua om hiam cih leh a nihnate pen piangthak gupna kitel, pongman nipi ni kikhawm in tua tawh a lung a kim om hi. A thumnate pen bang hiam cih leh biakpiakna a kilui sim, Pasian biakpiakna pawlpi ah om ei, biakpiakna kinei a cih sim ah a lawp ngiat den leh nisim a nuntakna sungah biakpiakna, biakinn ah pai ta se kei leh a inn ah amah kia nuntakna sungah Pasian tawh a kizom den nuntakna om hi. Hih thu thum pen tuni in ah nang koi mun hiam niam cih na kibulh kawmin tuni in ah kithakpat nading la ding hi hang tua sung pan maw. In ah i deih pen bang hiam cih leh i kithapiak nop, i kihanthot nop pen a nambat thumna pen hi. Amen. Pawlpi ah biakpiakna om ding, kikhop om ei, Bible study om ei, thunget om ei a cih nak leh a lawp ah a pai nuam den i hih ding thupi hi. Amen. Lawp ngiat, ut ngiat, masak nuam ngiat. Tua ciang bek hi lo lai hi. Biakpiakna biakinn ah om ta se kei leh inn ah nisim a Pasian tawh hun a la den nuntakna kisam hi. Tua dingin tu kumin Topa a thakin mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tunin tua a sen masa nih tegel pen cawto ding hang a, a sen thumna i vekpi a om ding pen hong kideihsak hi. Pawlkhatte in Khristian nuntakna sungah pawlpi khat ahih leh zong, aw, hua, ahi nengnang phadeuh, a lawp mel lo phadeuh, biakinn a tung nuam lo phadeuh, i vei ding, i thunget saksak ding phadeuh om ding. Tua mah bang a lawp mahmah zong om dingin i vekpi a i kihel kim zihziah ciangin ah a kipicing hi ci. Ahi zongin ah tua dan hi loin i vekpi in nambat thumna a om ding, i vekpi in a lawp ding hong kideihsakin siate zong thu hong kingetsak den hi cih tua zong hong gen nuam ing. Halleluiah. A kihei lua hi tua pen. tua munah i vekpi in a kiom thei lua hi. Kei pen a siate hat om le lete kei pen a hat lo deuh ding hi ci dan kibulh tuan se zong kul lo hi. Kei pen thungen ngen om le lete thungen makai om lete kei pen thu ka nget khol lo hang siaten thu ngetsak le lete cih dan munah nang na om na kibulh kul se lo hi. I vekpi in a nambat thumna kibulh thei dingin Topa in mimal kim thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah nambat khatna pen Pasian thu sungah i kha sungah nuntakna pen kithakpat ding cih tua pen gen nuam hi hang. I theihtheihsa mah bangin ah Mate lian 6 a neu 33na sungah, Mate lian 6 a neu 33na sungah thudang khempeuh sangin ah Pasian gam le ama dikna, ahih kei leh ama i thumanna zong masa un. Tua hi leh na dang khempeuh hong piakthuah ding hi ci hi. Pasian gam sung thu tawm khat ngaihsun kik lehang. Topa Jesu leitungah a om lai-in ah mihing ngiat in ah hong pai-in nang dan ngiat in ah gil, nang le kei dan mah in ah gilkial thei, ci le sa tawh, pumpi tawh, body tawh mah ahih manin ah Jesu in pen leitungah a nuntak sungin a kikholhpihte tung bek hi lo, mi a hamsa a gentheite tung pan ahi zongin ah na khempeuh a phukha ahih manin amah in gilkialna, dangtakna zong thuakkha ahih manin ah na khempeuh a vekpi in thei hi. Tua pen a lungsim tawh a theih ziau hi lo in amah a pumpi ci le sa ngiat tawh ahih manin ah nang le kei mah bangin a sin thu ahi hi. Tua mah bangin ah amah in hih Pasian gam le dikna zong masa un cih a kam tawh a pulak khiat ma-in amah in na khempeuh sinsa thuaksa in ah a nei ahih manin amah in hong gen takteh a thupi penpen ahih lam pen hong kilangsak hi. Amen. I kisapna khempeuh pen gensuk a tungah i sim takteh, Mate lian 6 a neu 20 le cih panin ah 24 khawng pan i sim takteh, nisim i lunghimawhte, nisim i kitangsapte hong gensuk, hong gensuk in ah, ahi zongin a tawpna tak ciangin ah, a hiang hih dang khempeuhte sangin ah Pasian ukna khatna, nihna ama thumanna, righteousness zong ding hi hang cih pen hong genin tua tawh hong nusiat in, a dang a tung lamah a gen khempeuh, nisim a bang silh ding, bang ne ding, bang dawn ding, koici nuntak ding ka hiam na cih na ngaihsut khempeuh pen hong pia thuah ding ci-in ah hong gen hi. Halleluiah. Jesu gen hi kei henla, tu-in takin ah napi muh mahmah mihau khat in, gentehna bangin ah Elon Musk ahi zongin ah billionaire khat in ah, na dang peuhmah nasep ding om kei. Hih ka inn ah zingsang simin tua dan na khat hong sem ziau un. A dang na kisap bangbang gen hong pia ning ci leh, i vekpi in tua nasep pen ahi zong tua khat pen maipha zongin ah i vekin tai ngeingai nuam ding hi hang. Bang hiam cih leh kisap khempeuh hong pia ding ci mawk hi ven. Lunggulh khempeuh, a dang khempeuh hong piak thuah ning ci ahih manin, tua leh hih sep ding a cih pek khat pen ka sep kul in ci ci zon citan kizong ding hi. Tunin van le lei a piangsak Pasian in ah a kisam penpen khat om in, tua pen ahih leh ka gam zong un, kei ukna zong un ci. Tua pan righteousness, thumanna, thuman cihtakna zong un ci mawk hi. Na theih loh kalin ah na nasepna, na hihna khempeuh ah na thuman kiukiauna Pasian gam na zonna ahi hi. Na cihtak tiltelna pen kuaman hong muh loh hang Pasian gam a zong kihi hi. Amen. Topa hong telsiamsak ta hen. Tua leh Pasian ukna zong i cih pen bang dan hiam? I zakzaksa ahih hangin ah khatvei kithaksuaksak dih ni tu kum a ding. Tu kha bei nai lo hi uh te naute. Pasian gam zong na kisak nai keh zong kik dih in. Bang hiam cih leh na zonzon na dang khempeuh pen tua Pasian gam na zonna sungah om hi. Pasian gam khatvei zong kik dih ni. Pasian gam le dikna zong masak kik dih ni. Amen. Masak ding hi hang. I zon masak nak leh Topa a dang khempeuh hong piak thuah ning a ci pan a hun a cin takteh tu kum sung a hun koi tai a om hiam nang a ding a hun om? Kha nih kha maw, kha thum kha maw, kha li kha maw, kha nga kha maw, kha guk kha maw, a hun om hi Topa ding na innkuan a ding ah. Topa a hun khat hong koihsak hi. Tua leh tua a hun pen tu kum sung nang a ding a hun ahih ding thupi ahi ve. Tua ahih theih nading ah tunin Pasian gam le dikna zong masa ding ci-in ah tunin hong hanthawn nuam hi ing. Nisimin Pasian tawh hun a la nai lo na hih leh cikciang lak sawm mawk na hiam? Tunin ah khentat kik in. Mai kha ciang na cih leh mai kha pen tu kha dan mah na hong pai leh bang cih ding na hiam? Na tha tu kha na lawp khol loh mah bangin ah mai kha ciang lawp kei mawk lecin bang cih ding? Tunin Pasian zong dih ni a thakin ah. Amen. Seek first the kingdom of God. Pasian gam le dikna zong kik dih ni. Bang hangin hih hong gen ka hiam cih leh Pasian lo in ah bangmah kisem thei lo hi cih pen tel thak le hang ut ka hi ve. Johan a lian 15na sungah Johan a lian 15 a neu 5na ah en leng, kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi gah ding uh hi. Kei tawh a kizom lo mite pen lenggui hiang bangin kipaikhia in keu tum hi. Mihing Christian life ngiat hih kha nuntakna i cih pen bang hiam cih leh, Pasian tawh i kizopna tawh kinga den in, Pasian tawh nisima Pasian i zonna, Pasian i thupisakna tawh kizom in, tua mah banga zong i nuntakna sungah a hun khat, kha khat sung bekbek zong i nuntakna ken lehang, Pasian tawh i kizopna tungtawnin ah i gah pen kimu thei. Tua gah pen i gen takteh thupha sanna zong hi pah masa lo in ah, i Pasian sungah nop i sakna i kei leh bang hi a leh i nosuahna tungah zong ki-en thei. Tua ahih manin ah keu kei den, ahih kei leh thanem kei den cih pen tuni-in ah, tu kumin ah phiat ding hi hang. Ko kuan pen thunget kisam phadiak ung cih det keite khawng zong, ute naute, ko kuan pen keu phadeuh ung, ko kuan pen thapiak kisam phadeuh ung cih det keite zong, ute naute, tu kumin ah khatvei Pasian thu sungah khatvei kithaksuak in ah kipanphan amah gam zong masa lehang, thanem den kei cih det kei, photkul den kei cih det kei pen hong bei ding ahi ve. Amen. Mi thungetsak ding ngak den kei cih teng bei ding. Bang hiam cih leh Pasian gam le dikna nang ngiatin na zon takteh, nosuahna, thaksuahna, lawpna na sungah hong om ding mawk ahi ve. Bang Pasian biakpiakna kiluilui napi, kal khat a nipi khatvei i kikhop ziau tawh hun sa kei mawk hi hang. I dang bang hiam, Pasian thu sungah kikeu lua na hi mawk hi. Pasian sungah kihat zo nai lo hi mawk hi. Ahi zong Pasian thu i cih pen bang hiam cih leh, okay, Sunday ni a Pasian kammal kicing lel e ci a, tu kal bup a ding kicing hi cih dan hi lo hi Pasian thu pen. Pasian thu pen tua kal nipi ni a Pasian sungah lawp mahmah lecin, biakinn na tun ding kal, kikhop am kik ding kal kilawp ahi ve. Ei pen khat veivei kilehbulh kei mawk mata. Tu kal pen Topa in ah hun om a ngompih lo mah, nuamsa lo mahmah, mai kal ciang kikhawm nawn kei ning ci kei, ci dan pian ah om nuam pian e. Tua dan hi lo hi, tua dan hi lo hi, kha sung lawpna, ei kei, kha sung thaksuakna i cih pen. Hong ompihna nuam lo mahmah manin ah, a dang nate sang hua kik ah Pasian ka biak kik ding, Pasian kammal ka zak kik ding pen lawp veng aw cih pen ahi ve. Halleluiah. Tukum sungin ah tua tawh i buai nak leh thakhat thu in Pasian na lamdang sem ning i cih pen ei a dingin ah right place ah ki-om hi. A mun man ah ki-om hi. Pasian in ah na up loh hang nisim na lamdang sem den hi. Kei tungah hong sem hi. Ka innkuan sung hong sem den. Nisim in Topa na sem den hi. Nisim in mihing nuntakna hong khel, khel, khel hi. I theih loh hang nisim in misi om ding hi ti ci hi. I theih loh hang nisim in nausuak om ding hi ti ci. Tua mah bang Pasian in ah nisim in na lamdang sem, mihing nuntakna khel, khel hi cih pen om hi. Tuni-in nang innkuan sung hong tun ding thupi mahmah hi. Nisim in Pasian nasepna lamdang nang innkuan sung i muh ding thupi. Kei innkuan sung i muh, ka muh ding thupi. A beisa kumte ngaihsun leu cin i pawlpi sungah zong Topa in nisim nuntakna a khel i muh om hi. Kum simin nuntakna kikhel i muh om hi. Khangnote sungah nupi papite mahmah zong i nuntak khuasak ziate hong khel toto. Tu sung teng good news ka zak khat zong pen bang hiam cih leh, Tennessee a ka innkuanpihte ka keu leh, nidang a ka va hawh phei lai va kong tun takte bang ci uh ka hiam cih leh, teci khanna ah, oh, ka innkuanpihte na kilamdang kei in, Pasian min phatna biakpiakna hong neihpihpih un ah, Topa sungah nuamsa kei uh ei cih hong gen ngei ka ve maw. Tua pen tu tung a keu keu ciang bang ci hiam cih leh, ko zong khainite khawng bangte khawng na kidek ta ung ei hong ci uh ei ve. Halleluiah. Amen. Topa min phat ing. Bang ci ka hiam cih leh amau kiangah, Pasian, Jesu Gumpa pan sangin Pasian gam sungah na om a, Kha Siangtho na neih nak leh kikhel nopna cih pen na sungah om den hi. Na kikhel, na zawh loh khat pen zo ding, ahih kei leh hih pen pan ka suahtak kul ding hi. Ni khat ni teng ciang suakta ding hi. Kei pen ka hoih kul ding hi. Hih a hoih lohna pen Pasian ka sungah pen deih lo hi teh nusia ding hi cih pen hong om den ding hi ci ka hi ve. A tua dan a Kha Siangtho in siangtho nopna, hoih nopna, migit nopna hong om nai kei leh na sungah a piangthak lo kikha zaw hi. Tua ahih manin ah tua na neih uh pen ka lungdam ci ka hi ve. Bang hiam cih leh innkuanpih cia tampi kigen ngam lo e, kum tam lo mahmah ta i cia. Ei tawh i muam khop hun, i sep khop hun a kibang, a tuni dong muam zenzen a kum 20 bang pai kei ta no a bang ci. I neh teng kikhel lo ding maw ci ka hi ve maw. Ahi zong Pasian in amaute sung na semin a sungah tua Kha Siangtho in hih nopna, siangtho nopna, hoih nopna pia ahih manin, aw, na pianthak uh ka lungdam e a ci ka ve, a taktak a ka gen nop pen. Piangthak na hih man ka lungdam a ci nuam hi zaw ka ve. Na siangtho zawh uh ka lungdam hi zo zaw in piangthak uh ci ei ci ka hi ve. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in ah nisim mihing nuntakna khelkhel hi. Pasian i zon a, Pasian i masak a, i thupisak nak leh i nuntakna hi thei lo ding hi i cihte hong hilh lamdangsak ding, hong khelkhel ding hi. A hun hong tung leh, a hun hong tung leh bangman dal zo kei. A gen leh a gen bangin hong piang ding hi. Gen khin ahih manin piang ding. Tua a piang pen nang mu ding, ken mu ding, i muh nading ei ngiatin Pasian tuni-in kalkhat suanthakin zong ding hi hang. A beisa kumah na nuntakna sungah kal khat ah khatvei nipi ni na kikhop ziau tawh na lung a kim leh tuni-in nupi hun zong pai inla, Friday nitak zong pai inla, nih khanto, thum khanto lecin nungkum sang tukum na thupha san nung lianzaw ding a, na ngah thuphate zong hong limci ding, hong thupi mahmah ding, na lamdang Topa in hong kalsuanpih ding hi. A beisa kum sungah nisimin ah Pasian kammal sim zo lo, thu ngen zo lo, Pasian tawh na kizop zawh nai kei leh tuni-in hih ni ngei ci-in khentat ta in. Pasian thupha hong pia nuam, Pasian hong lamsang nuam, a lamdang khat in ah hong tonpih nuam hi. Ut lo na hiam? Topa a kilamdang khat hong tonpih nuam hi, ute naute. Na innkuan sung kalsuan sia a kilamdang khat hong tonpih nuam. Ahi ziau hi vaw, Topa ding haksa kei ve. Topa ding haksa kei ve. Zan kal khat hi ve aw. Sun kal khat hi ve aw. Kam khat na pau ziau tawh a piang ni ve aw. Topa na lamdang sem ding ahih manin tuni-in ei lampang pan kal khat suan in ah, Topa aw, nisimin nang tawh hun a la zo ding thupha hong pia in ci-a i ki-ap ding hi. Pasian kammal tawm khat bekbek sim ding ci-a i ki-ap ding hi. Nasep na tun tak ciang gimtawl mah ni teh, na van teng nusia in, a dang nasep man Topa aw ci-in khuk ding tawm vei bekbek ahi zong thu nget ding hanciam kik dih ve. Bang hangin hih thu gen ding ka sungah tu sung teng suak kei hiam cih leh, seek first the kingdom, kal sung tawntung, tu kal sung tawntung ka lungsim ah om in, Pasian gam le dikna zong ve un ci-in tuni-in ah kong gen thu pen kei hong mawk gen hi lo, Pasian hong gensak ahi nang a ding. Na innkuan a ding, na mimal a ding, tuni-in hih lai mun ah a za khempeuh, online pan a zate, Pasian nang a ding hong gensak hi. Nang ngaihsutna dan na pai sawm leh na ngaihsutna dan nungkum in zong pai khin ciang bangmah piang lo hi. Ahi hang Pasian i geelna dan na pai sawm a, Pasian tawh na ki-ap-ap a, thu ngen in, thu ngen i cih tak ciang na kisap om kei kha mante phamawh kei, na kisap ngen kei in. Ken kisap nawn in a lo ping ka gil uh vah, ka nek uh kicing, Topa'n bil hong kicingsakna sem, pongman cidam peuh le na sem, tua a gen hi lo, thunget ka cih pen Topa tawh kizopna a gen hi. Topa ken hong ngai ing, nang lo in hi thei keng. Tukum sung bang hiam na deihna, tukum sung bang sem ding hong deih na hiam? Kan kun Topa tukum bang semsak na hiam? Topa khamangthang khat bek hong mansak lo ding na hiam? Topa khamangthang tian hong piakhia zosak ve. Ka kam un a cit kei zong Topa sum le pai tawh pe khat pe nih khat sim ahi zongin, 50 ta, 20 ta ahi zongin Topa na khat teitei kipankhia nuam, semkhia nuam, tua pen na lamdang ahi ve. Na sepkhia tak ciang Pasian na sepna lamdang zaw a tuampi khat a hong pai hi. Nidang a dan mah kibang nuam den maw? Ahih kei leh a lamdang khat in tukum sung kalsuan nuam na hiam? Tuni-in nang khentatna tungah Topa in hong ngak ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa Pasian in, Jesu in ah bang ci hiam cih leh, kei tawh loin bangmah hih thei kei nuteh. Kei tawh loin gah thei kei nuteh. Tuni-in i lunggulh pen tua gahte zong hi ding a, tua mah bangin ah nisim ah i nuntak khuasak ngiat ziahziah lungdamna, lungnopna tawh kidim na hi. Lungkham den kei, kal khat sunga pen i bethi khempeuh a vek a kidok khia mang banga tuan loh phamawh dan khatah om den kei cih bang pen tuni-in ah nusia ta ding hi hang. Nisimin a dim den dingte hi hang. Zingsangin hong thaksuah ding. Zingsang sim thaksuah ding. Pasian kammal tawh a thak a kinusawh ngiat ding. Innkuan sung ngiat zong thaksuak ding zingsang sima. Nipi ni zingsang ngak kul lo hi. Innkuan sung nisim zingsang sim thaksuak ding. I tate zingsang sim thaksuak ding. Natna satna khat zong i neih a le zong Jesu min tawh hawlkhia thei ding. Jesu min tawh damna la thei ding. Ute naute, tuni-in tua dingin Topa in hong deih ta hi. Ei pen khan cih ah khangtote hi hang. Halleluiah. Tukum pen behlap cih a kibehlap dingte hi hang. Halleluiah. Tua thupha khut beng a tawh muak ziahziah ding hi hang. Amen, amen. Manglai Siangtho ka sim takteh ka thupi ka sak pen kei tawh kizom un a cihna munah remain, remain, remain in me, ahih kei leh abide in me. A version dang khat ah bang hiam cih leh continue. Kizom. Amah tawh kizom. En pen khatvei tak ciangin, bang ngai a, Thungen tawntung i cih khawng pen en pilak lua in hih zawh ngiat lo dia tuat ei ve maw. Ngen tawntung cih ciangah koimah paikhia vet lo ding ah, a mun khat tucip ding ngen ding cih dang en ngaihsun kha hi hang. Tua hi lo hi. Tua hi lo hi. Kuan tua dan thu ngen zo hi a. Mun khat ah nisim a om cip cih dan hi zenzen lo hi. Ahi zongin nasepna khat pen nisim pongman sem a cihna hi ve. Thu nisim a ngen den. Saupipi ngen cih hi masa lo hi. Nisim a pongman a sem cihna hi. Thu ngen ni lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Ngen ngen mai, ngen ni lo, ngen ni lo, Topa tawh kizom ni lo, kizom ni lo. Tatsat lo, ni khat hal kha lo ding. Ni khat pen a gap omsak lo ding. Halleluiah. Tua dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I gei-ate kiang kipuahpha thak ni na ci vo leh. Tukhai thu bulphuh a Lai Siangtho ah Korin nihna a lian 5 a neu 17na sung i theihtheih sa mah bangin ah, hehpihna tawh suaksak ve vua maw. Korin nihna a lian 5 a neu 17. Khazih sungah, Khrist sungah a om mi, mi thak suak a, a ngeina lui teng bei-in ngeina thak nei hi ci hi. Hehpihna tawh Lai Siangtho mun zong suaksak un la maw. Tua ahih manin ah mi khatpeuh Khazih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a. Amen. Mi thak suak hi ci hi. Tuin Khazih tawh na kipawl a mi thak a suak hi teh. Tunin zong na kipawl le mi thak hi den hi, na kipawl. Khazih tawh kipawlna i cih pen bang hiam cih leh, i neihna ciang bek hi lo in kipawl, pawlkhat i nung nong gen ing in ah. Pawlkhat i cih pen kizom lopi in pawlkhat kici thei lo hi. Kithuah ngei lopi, kithuza ngei lopi pawlkhat cih bang om thei lo hi. I pawlpi sungah zong pawlkhat i hihna pen bang hiam cih leh kivan, kihuai, ki-en, thu kingetsak, kipanpih, maw taw, kigawmkhawm, nekkhawm, dawnkhawm i hih pen pawlpi khat. I sih tak ciang zong ki-en, i nop tak ciang ki-en cih pen pawlkhat. Khazih tawh kipawlkhat pen bang hiam cih leh mi thak suak hi ci. Mi thak bang hun a suak i hia leh, Jesu tawh bang ci, na kipawl takteh. Na pianthak bek ngaihsun ken. Tunin Topa tawh thu ngen a pawlkhat na hih det nak leh, communication na neih det nak leh, nang pen mi thak hi den kei ahi ve. Tua Kha Siangtho in a thakin ah na lungsim hong nosuaksak den ding hi. Mi thakin hong bawl den kei ding hi. A thak ngaihsutna hong pia ding hi. Ngimna thak hong pia ding hi Kha Siangtho in. Pasian tawh ka lungdam mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian la thak hong pia den hi. Topa tungah ka thungetna khat pen bang hiam cih leh, Topa aw, kum sim la thak nong piak simin ah lungdamna la khat ta pasak in ka ci ahi ve. Halleluiah. Tu kum zong Topa lungdam kohna la hong pia ding hi. Amen. Lungdamna cih pen Khristian te a ding a nuntakna ahi ve. A nuntakna vuah mi khat in Khristian hi cih hong theih leh mi lungdam ding hong muh ngiat ding pen Pasian deih ahi ve. Tua ciang menmen lo ding. Mi in hong muh tak ciang nang hanga mi lungdam ding thupi. Bang hang hiam cih leh nang na lungdam photphot lecin, na lungdam theih kei leh mi in hong muh leh nang hanga dah ding hi zen. Nang hanga khasia ding. Tua dan peuhmah pen Khrist lim le mel kipua lo, Jesu lim le mel kipua lo. Tua ciang a gen nop pen bang hiam cih leh lungdamna khat ta pasak ding kum sim. Halleluiah. Lungdam kohna tawh kidim ngiat den ding. Nek le dawn ding i neih loh laitak lungdam ko ding nungah kan kuanpih dong ka keu sua dong tua ci ka hi ve. Hamsa ci keu, nek le dawn ding na neih keu zong thu ngen un, tua pen lungdam kohna ding hi pai hi. An na tang leu cin na lamdang piang ding ci ziau ka hi ve. A tawi le lo maw, ei pen kha kun kun nuam papa. I building mai kha ding kicing kei, om mel nai kei le pen lunghimawh kei. Dena Christian nuntakna sungah nam thum kong gen pen, nam nihnate pen bang dan kihi hiam cih leh, a laizangate pen biakinn nisim pongman, biakinn Sunday sim kipan in tua tawh lungkim in, nisim Pasian tawh kizom lo ahih manin, haksatna khat peuhpeuh tuak le pen tua mi, tua dan mite pen bang hi ci hiam cih leh, mi tungah ko ding bek ngaihsun hi. Mi tungah thum ding, tau ding, kua hong huh thei tam cih ngaihsun sun uh a. Ahi zongin ah tunin ei sungah tua dan om nawn lo ding hi ci ka um hi. Amen. Halleluiah. A thumnate pen bang hiam cih leh, nisim Pasian tawh kizom uh ahih manin lungdam kohna tawh kidim den hi. Halleluiah. Haksatna nangawn phawk man lo hi. Haksatna khat tuak leu zong Pasian tawh kikohna dingin ngaihsun ahih man, Pasian tawh a kikohna pen nasia zaw lai hi. Kei bang ka nuntakna bang dan kimu kei hiam cih leh, haksatna tam le Pasian kiang ka zotna tam semsem in, biakinn bang nawh pai mahmah hi. Nungtawl kha sung bang hamsa, inn building lo building hamsa ahih manin biakinn pen nisimin pai hi. Kan kuan biakinn pai nih ci den kei hi. Bang tawh la nei lel i cianga biakinn la ei a hi ta ngial maw taw. I pai nop loh bekin pai nuam leh i nisima sun le zan a kipai thei hi lai munah. Tuni-in haksatna tuak, na haksatna tuahna zah Pasian kiang na tut nading hisak in. Dena a nihna, a laizanga om ka cihte pen haksatna a tuah mahmah uh ciang a cih nading mi tungah taitai in a tai thei lo ciangin biakinn tung pante hi lai ahi ve tuate. Tuni-in tua dingin Topa in hong deih lo hi ute naute. Na gentheih luat mahmah ciang tung pan cih dan hi lo ding hi. A tuate nangawn zong pen phadawm lai a tung vet lote sang. Nambat khatna a tung vet lote pen bang hiam cih leh thu um mi hi napi, piangthak maw piangthak lo zong kithei lo. Nak kinak zot mahmah a kikaih kei liang ciang bek a biakinn tung pawl pen, tuate in pen haksatna tuah tak ciang zong thu nget ding ngaihsun lo hi. Ahi hang thu um mi lakah bel pa bilbel uh, Khristian hi ing cih lakah pa bilbel uh ahi hang. Ahi hang tua dan mite pen khasiat huai mahmah mite hi. Ei sungah tua bang om lo ahih manin lungdam hi hang. Halleluiah. Ahi hang ute naute, na nuntakna na kibulh in koi lai mun a om hiam? A nihnate na hi kha hiam? Haksa lo ah mah na lametna bei sisisa tak ciang biakinn a tung pan na hih leh bel hoih lua. Tua pen zong na dang midang tungah na tai nading om nawn lo ciang biakinn a tung na hih teh na thu upna hang ahih manin hoih hi. Topa in hong dawng ding hi. Ahi zong tua dan na hih leh pen haksatna na tuahtuah ding thupi hi. Tua ciang haksatna tuak ta un bel hong ci nuam sam keng. Haksatna tuak leng Pasian a zong pan pawl pen haksatna tampi tak tuak ngiat ding tukum. Tua leh Pasian tawh kinai ngiat ding hi maw kai. Haksatna bel a hawm hi khang in maw. I pen haksatna i tuak pian kei leh Pasian pen zop sawm vet lo. Innkuan sung natna satna khawng piang pian kei leh thu pen ngen nuam lo ciangah natna satna zong pai zo kisam. Tunin tua kul sese lo in pongman kizom lel ve. Tua kul sese haksatna na tuah sese kul lo in Pasian tawh pongman kizom lel in. Lungdam nading hong phulphul ding hi. Lungdam nading hong piangpiang ding hi. Haksatna dan, zetna dan khat hong pai leh zong tua pen Pasian tawh a thuk zaw kizop nading hi lel a. Nisim a pongman a Pasian tawh a kizomzom khat na hih leh haksatna hong pai leh nisimin nih vei kizop nang hi lel hi. Topa'n hong thakpuah ngiat ta hen. Topa'n hong thakpuah ngiat ta hen. Biakinn a tungtungte pen a hamphatna uh khat in bang hiam hiam cih leh nisim hanthotna kipia den hi. Amen. Nisim in ah thu um mite pen ka ngaihsut takte thadah thei mahmah ahih manin Pasian tawh kizom nuam lo ahih manin tua sawnsawn ding ngiat a biakinn a kibawl ahi. Tua ciang hong hang kihanthot a hong kitaitai pian leh lungdam un. Maw, lungdam un a tua dingah zong om ngeingai ih ciangah kihanthawn ding, tua sawn ding, a kul a le bang kha sung pan kizep mai ding cih ahi zong maw. Tua dingah om pian mawk ahi ve ei pen. A tua dan pian ding mah om pian ih ciangah zong kinak gen mahmah hi na. Tua hi tak ciangah biakinn pen i nawh pai mahmah kul e. Amen. Hanthotna tampipi za kul, tua tak ciangah pen kisatsuan ah thu ngen hanhat pan ih ciang maw. Tua hi ciangah biakinn nawh pai mahmah ding. Halleluiah. WM service ah a tung nai lo nupite zong tung un, pai ta un maw. Cik ciang pai sawm ne uh hiam, kum bei dih ta hi. A sawt long bei to ziau ding hi. Kum thak ciangah pen ngak lo ding hi hang. Kum thak hi lai hi. Amen. Tua na kithak pat kei, cik ciang kithak pat mawk ding. Ei pen a thupha thak, Pasian nasepna lamdang thak mu nuam kei. A hiangah Pasian sungah pen kithak pat nuam mahmah lo. Tunin kithak suaksak ding. Amen. Giate kia kithak pat in ci vo leh. Halleluiah, halleluiah. Papite zong kithak pat ding. Amen. Upate zong kithak pat ding. Halleluiah. Kithak pat ning ci ngiat vo leh. Hei, i kam tawh pulak ngiat leng maw taw, tua man a kip zawt deuh khak leh. Ka kithak pat ding hi. Ka kithak pat ding hi. Amen. Kan kuan un ka kithak pat ding uh hi ci lai vo leh. Halleluiah. Topan kipsak ta hen. Amen. Khazih sungah om mi khat in mi thak hi ci-in ah kithak pat kul a, nang zong mi thak hi ta teh, nungkum a pen hi lo hi teh. Hei hoi veu ci. Nungkum a dan na om hei hai lo ding hi hang. Ei pen kum paipai pawlkhatte bang pen nungkum a suah lungsim om lua cia 2025 cici kha lai maw. Inn khawng i neih ma, inn a dingah thu ngen ngen ih ciangah inn i neih khit ta ngen ciangah zong inn ka neih nang uh i cih khak liang dan a. Nungkum a pen mangngilh ta un. Mi thak hi hang, ngaihsutna thak i neih kul hi. Amen. Mi thak hi in tuang mi thak ten pen ngeina thak nei hi ci. Ngeina thak pen Khazih i neih khit ta ciang ngeina thak kibulh in tua nangawn zong nisimin ngeina thak om toto lai hi. Amen. Zan ni a zingsang na thawh a na ngeina, na innkuan sung ngeina dan pen zong hi nawn lo in tu zingsang na thawh ta ciang ngeina thak hi ta hi. Halleluiah. Pasian in hopihna za ding cina tua Pasian i gen dan pen kibang lo den hi. Hong hopihna kibang lo den hi nisim. A tua tawh nisim a kalsuan ding, ngeina thak tawh kalsuan ding in Topa hong deih mawk ahi ve. Zan ni a hong hopihna dan hi lo, tu ni a hong hopihna dan hi den hi. Halleluiah. Tua ngeina thak zong i kibulh kul ei ute naute. Amen. Tua tak ciang zingsang na thoh tak ciang tunin Topan bang dan hong kalsuanpih hiam cih ngaihsutna tawh tho ding. Mawtaw tawh na paikhiat ma Topa tunin ah bang tawh hong kalsuanpih nuam hiam? Koi mun hong paipih nuam na hiam? Nang cih bangbang ka nuntak hong piang ta in ci ki-ap pahpah den ding. Halleluiah. Nang cih bangbang ka tungah hong piang ta in ci a ki-ap den ding Topan thupha hong pia ta hen. Khai le, i banah pai ni na. Roma lian 12 a neu 2na sung en nih ni. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin bangte a kiciang ahi hiam ci-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Halleluiah. Pasian deihna nisim i phawk theih ding thupi mahmah hi. Tua i phawk theih nading Pasian bangte in lungkimsak hiam, bangte Pasian in kicing kisa hiam maw? Ei ngaihsutna bel om den ve. Tuni a zong zing ciang a ding, thai ciang a ding, mai kum a ding nangawn a ngaihsun khol, a gel khol theite hi veng. Ahi zonga Pasian i gelna pen tuni mahmah nangawn zong den ciang a ding cih pen nang na gel pongmawk hang Pasian gelna khat a dang khat na om den e. Tua hi ciah Pasian i deihna bang hiam cih i phawk theih nading, den ciang a ding, mai kum a ding, zing ciang a ding pen Pasian deihna bang hiam cih na phawk theih nadingin bang ci hiam cih, leitung mihingte gamtat bang gamta kei un ci mawk hi. Manglai Siangtho sung ka thangah mahmah pen en, hong en leng. Don't copy the behavior of the world. Hih leitung mite i a omdan behavior i cih pen a gamtat zia, luhek zia ahi ve. Copy kei un ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah ei i omna gam ahih leh Pasian gam sung ahih manin leitungah i ci le sa tawh i om zenzen hang i copy ding pen bang hiam cih Pasian gam sungah om mite nuntak zia pen i copy ding hi a. Hih leitung mite omdan copy vet kei un ci mawk ei ute naute. Thu um lo mite na kithuahpih, na seppih lawm le gualte i omdan copy ken hi mawk ahi ve. Amau kilawhsak ken, ki-influence sak ken, amau i nuntak zia, amau kampau zia, amau gamtat zia pen kilawhsak kei in. Mihing pen kilawh theih man amaute kilawhsak ken ci hi. Amen. Bang ci lai hiam cih leh, let God transform you into a new person by changing the way you think. Pasian kikhelsak in, bang dan kikhelsak ning hiam cih leh, na ngaihsutna khelna panin ah maw, na ngaihsutna na khelna tungtawn Pasian kitransform sak in, a lamdang khat transform i cih tak cianga omdan, khawldan, na khempeuh a dang khatin kipiang, piang cihna hi ve. Halleluiah. Pasian na ngaihsutna tungtawnin tua cianga Pasian mihing nuntakna khel tak ciang ngaihsutna tawh khel hi. Na thu kimu na? Mihing khat a kikhel i cihte na ngaihsun pak leu cin, hih nu hih pa hong kilamdang kei ei, Pasian thu hong uk ei i cih khat zong na en leu cin bang pan kikhel hiam cih leh a ngaihsutna hanga kikhel, a ngaihsutna pan kikhel hi. Pasian in bang pan khel hiam cih a ngaihsutna panin khel hi. Tua ngaihsutna a kikhel tak ciang i theih pen bang hiam cih leh a kampau le a omzia hi pan hi. A kampau le a omzia kikhel in a lungsim kikhel cih dan hi lo hi. Tua ahih manin ah ngaihsutna khel in Pasian in hong transform ding, mi lamdangpi khat hong suaksak ding hi, hi mawk hi. Tua ahih manin ah tun i gen nop pen bang hiam cih leh na ngaihsutna tun khel ding. Pasian kikhel, Pasian kipuahphasak ding. Tua na ngaihsutna pen bang dan a kikhel ding hiam cih leh ngaihsutna hoih ngaihsun ding cih hi lo hi. Maw, a hoih ngaihsutna nei ding cih hi lo hi. Ahi hang bang tawh khel ding hiam cih hih Pasian tawh, Pasian kammal tawh kikhel ding hi zaw hi. Thu hoih pen tampi tak om hi. Pasian kammal tawh kituak lo zong thu hoih ngaihsun pong lecin kingaihsun thei ahi ve. Na lungsim ah zong ngaihsutna hoih om thei tawm lel e. Na muhzia, leitung paizia tawh en lecin zong ngaihsutna hoih om thei ziau. Ahi zongin ah Pasian kammal ngiat tawh na lungsim na khel takteh tua pen Pasian i hong khel ahih manin mi lamdang khat suak thei pan hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tukum pen bang hiam cih Pasian kammal sim hanciam ding hang a, Pasian kammal in i nuntakna hong khel, hong kilamdangsak ding hi. Halleluiah. Khangnote, halleluiah. Khangnote zong Pasian kammal sim na hanciam un. Mihing picing khat i cih pen Khristian nuntakna sungah, Khazih nuntakna sungah picing i cih khat pen Pasian kammal sim lopi picing cih om ngei thei lo hi. Pasian kammal pen an kha, kha a dingin an ahih manin Pasian kammal simsim khat pen nungkum tawh kibang thei lo hi. Pasian kammal simsim khat pen kilamdan kul hi. Halleluiah. Worship leader te, musician te, Pasian kammal na simsim kei uh leh Tua ciang tawh tua dinmun ah om den ding hi uh teh. Maw? Pasian kammal na simsim uh leh Pasian sung panah hong pai thu manphate na sung hong om takteh Pasian kammal pen nungta ahih manin nang na omzia hong nungta pan ding hi ve. Na gamtatzia, na kampauzia, na ngaihsutzia hong nungta pan ding. Khangnote hong hanthawn nuam ka hi ve maw? Bang ding hong kikoih nuam hiam cih leh makai ding hong kikoih nuam. Mipi a makaih thei ding hong kikoih nuam. A pici hong kikoih nuam. A hiang kum 4 kum 5 bangin kum 10 sung ciang mihing pen ki-en ding hi. Tua sungah na khantona uh, na picinna uh, na kilamdanna uh kimuh kei leh kikoih lo ding hi makai in. Pasian kammal sim vet lo cihna hi lel hi tuate khong, makai dia koih huai lo hi tuate maw? Pasian kammal nisim ah a sim, Pasian tawh hun a late bek khangto ahi ve ute naute. Nong thukim uh hia? Na thukim uh hia ute naute? A tua ding ngiat hi ei, khangnote zong i deih maw? Nisim ah Pasian tawh kizom ding. Tuna ngaihsun lehang leitung hun pen sia mahmah i cih mah bangin a siatpi a sia hi. Online sungah tawm khat i Facebook en to lehang a laisai lungzin huai lua na ci uh na. A kitong nawi mang a vekpi a hi mangza koi ka thupiang hiam koi teng mun hiam cih nangawn kithei lo. A AI bawl tawh om tawh, a mihing bawl tawh a vekpi a hi ci mang. Lungzinna hi leitung maw? Tua kawmkalah khamuanna i cih pen Pasian kammal i simna, Pasian tawh minit 1 minit 2 na lakna sung bek a om ahi ve. A tua nangawn zong laman kei lailai lecin kalkha sung na nuntakna nang pek dikdek di ve cin. Na lungsim ah tua na muh khempeuh, na ngaihsut khak khempeuh tawh hong pai miaimuai in biakinn sungah tupong mawkin Pasian kammal kigengen hang na sungah lut vet lo di lai tua nangawn pen. Bang hang? Nisim a i nuntak zia kihah siang lopi tua dan a om cippi tawh biakinn pai pongmawk cih khawng kiom hi. Tuni-in ah Pasian adingin nisim hun pia tangtang cih pen a thakin hong hanthawn nuam ing. Maikal ciang biakinn hong pai lecin tua mah hong kigen lel inteh. Pasian tawh na kizop nading mah hi ding hi. Kalkik ciang kum simin biakinn na pai simin tua thu hong kigen ding hi. Pasian thu na hatna, Pasian tawh na kizopna hong kigen den ding hi. Ahi zong tuate pen thupi lo ka cihna hi lo in ah tuni-in nang khentatna thupi ziau hi. Zing ciangah na khentatna thupi ziau hi. Tuni-in khentatna zing ciang kei nang kipatpahna, khentat upna tawh na kalsuanna hi ve tua pen. Hong kigengen ding, hong kigengen tam lo khen na cih pen nang khangto lo. Ahi hong kigen tuni hong kigen lian pen um ing ei. Tua ci leng piang ding hi cih na upna tawh zing ciang mah pan tawmvei sung Pasian ading hun na piak pah lian pen na lamdang a piang hi ta hi na innkuan sungah. Upna tawh kalsuan ding hi hang. Amen. Hun sau lai na pek mai man nuam tai ve. Ci leng pawlkhatte lungdam ni. Changing the way you think. Na ngaihsutna, na khelna tungtawn Pasian in ah, tua tungtawn in ah maw, midang khat hong suaksak ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah na ngaihsutna lui teng mangngilh inla, ngaihsutna thak tukum kalsuan zia ding ngaihsun kik in. Na innkuan sung kalsuan zia dingte a thakin ah kipan kik in. Amah kipat thakna, kipat thakna, kithak patna i cih pen Ka theih gei gua ka laih khak loh, sorry mahmah. In, kithak patna cih pen, dia ka gen mah bangin ah, thu tampi tak tawh kithak pat thei hi teh maw. Koici leng uan ngoi tam zaw ding, nasep nih nei leng tukum pen nuam ding, cihte pawl hong kithak patna hi ve maw. A heng tuate pen mah tunin focus lo ding. Pasian thu bekah kithak patna pen ngaihsun masa phot ding. Amen. Nasep li, nasep nga na neih a, na behlap kei hanga zong kicing lo ding hi. Pasian thu sungah na kithak pat kei le maw. Tua ciang na ngaihsut ding pen na innkuan sunga ding hi ta leh, nang mahmah mimal a ding kilamdan nading le thupha thak, na lamdang thak Pasian nasepna pen tukumin mu nuam takpi ing na cih leh, na ngaihsut ding, na kithak pat ding pen a dang om vet lo, Pasian tawh na kizopna pen thak pat ding hi ziau. Na thunget thak pat ding. Na thunget, na khawlsate thak pat kik ding. Nungkumin tua ci zuahzuah mai meng, tukum hi zo vet kei ngei, kum thak a pat na cihte pen nusia ding, kithak pat ding, hi zo ding. Amen. Pasian in pen a lung, eite a ding hong lunggulhsak pen tua hi. Ina kithak pat dingah, na lungsim ngaihsutnate kithak pat ding, geelna thak nei ding, nungkuma geel meimuai ina na sep zawh lohte hong tukum pen geel ding, sem ding, kipankhia ding hi hang cih pen tuna tha hong pia nuam ing. Late 127 tang 1na en lai ni. Late 127 tang 1-na. Hehpihna tawh suaksak vong maw. Innkuan sung i kilam ding zia. Topa in inn lam kei leh a lam mite nasepna a mawkna hi ci. Manglai Siangtho sungah Pasian in inn lam kei leh, ei Lai Siangtho bel inn lampih kei leh khawng zong in ci-in ah, a taktak a inn lampih zong hi lo, Pasian ngiat in lam kei leh ci mawk ahi ve. Pasian na innkuan sung hong lam kei leh, i innkuan a kipat kei, i kithuhilh kei pen a mawkna hi mawk ahi ve. Tukum kum thak ahih teh i vekpi in a kithak suah dih nei, zingsang khawng a lol dih nei ci a lam khawng i sette pen a mawkna hi mawk ahi ve. Pasian a lam kei leh, tua ahih manin Pasian lo in bangmah kihih thei lo ka cih pen a man ahi ve. Pasian lo in bangmah kisem thei lo hi ka cih pen a man ahi ve, ute naute. Pasian lo in nuntakna pen a mawkna hi, ute naute. Kei bang ka om muang a khat veivei ngaihsun in ah, i nuntaknate khawng, tu sung teng bang siate in hong inn vak kai ve maw. No inn khawng kong tun takteh ka lungsim ah lamkal khawng ka ngaihsut pen bang hiam cih leh, hihte innkuan a khangto hiam cih hong ngaihsun hi. Pasian thu sung a khangto hiam, a neih a lam maw kibehlap hiam, nung kum sawn peuh ka theih cil a pat a omdan uh kibang maw kibang lo ken hong ngaihsun hi. A neih a lam maw kibehlap hiam, a thutheihna uh kibehlap hiam, Pasian thu sung a lawp zo hiam cih hong kingaihsun hi. Na thunget pulak te khawng hong kingaihsun hi. Khangto nuam zaw maw, khangto nuam lo zaw kithei hi. Pasian a ding sem nuam maw, sem nuam lo kithei hi. Pawlkhat pen, hih tengah i awt pen pawlkhat in mawkna sak pian na hi ve vua. Kipuahphat ding hi ute naute. A lian pulak ding hi ute maw. Na neih loh bekbek uh pulak lo ding. Nei dinga pulak ding. Sem dinga pulak ding. Topa hong semsak zo ding hi tukum mission. Tukum mission ka khah zo ding, ka pauan zo ding, pawlpi a ding khat peuhpeuh ka sem zo ding, ka piakhia zo ding hi. Pa Mangmangte khawng, Pa Mangmangte khawng bang etteh huai ve. Tui pen pongman a pia ding a cih khawng. Kum khat kisin ve vua, kha khat sung kisin un. Tua na kisin ding. Kisin bang mahmah Pasian a ding na kisin nop vet kei leh, kum 10 hong pai zong kilamdang lo ding innkuan sung. Mimal nuntak kilamdang lo ding hi ziau lel. Anpal na piak ngei kei, anpal kisin ding. Hih sam ve vua, hong kiautausak lo ding hi Pasian in. Kisin dih un, Topa tungah maw. Topa hoih hi, amah tawh kisin un. Hong kisinte, amah tawh Topa bel mite mi lungdam hi. Topa hoihna sin unla, hoih hi cin thei un, Late sung ah ci ve. Kisin ding hi hang. A sum le pai bek hi kei, i hunte, i ngaihsutna ngiat pen sin ding hi Topa tungah. Upna kammal tawh kisin ding. Halleluiah. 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 Kisin ding, Topa nungta hi ve aw. I Pasian nungta ve aw, sin dih un. Bangzah tan nungta hiam, khat veivei tak ciang Pasian ka tung vua, ka innkuan sung na lamdang hong septe hong gengen nuam lo hing. Hong gen a kicuan hong sakha ding ut lo bek hong gen lo, nisim pan na lamdang mu hing ka innkuan sung vua. Uniangpite khawng zong theihpih ding hi. Kawlgam pek pan zong sum hong kikhakkhak ahi ve. A tawm hi vet lo lai, Kawlgam pan hong kikhak. Hih lam a dollar sum hong tampipi hong kikhak ahi ve. Pasian sin, Pasian zong, upna tawh nungta ngiungeu ding e. Na sep nop uh, Pasian a ding na hih nopte uh gengen ding e. Thungetna zong pulak ngam ding e. Halleluiah. I Pasian pen nungta hi cih ciang tawh om dal ngal lo ding. Sin lehang, ngen lehang. Amah pen, Pasian pen na lamdang a sem nuam Pasian ahi ve. Tua mana zong Pasian in i siapa hopih a, tukum pen a lamdang hong tonpih ding, tampi hong behlap ding. A hun hong tung leh hong hi vat ding cih pen hong gen ahi ve. Na um lo maw? Na um uh hia? Na um uh hia? Tunin i up leh i sin kul ahi ve Topa pen. Siaten kum simin thubulphuh nei, kha simin thubulphuh nei. A dang na sim kei zongin tuate lungngai ngai ding hi uh teh. Tu kha bang Pasian kammal kibulphuh hiam, lungngai ding hi teh, na lup kawmin. A dangte ngaihsutsut sangin. A dang Pasian kammal na simsim zo lo kei zongin ah, tukum ka thubulphuh tua hi va, tukum ka thubulphuh a tampi Topa hong behlap ding ci ve aw. A hun a tun ciang piang vat ding ci ve aw. Ngaihsunsun ding hi teh na lup kawmin. Na om muang kawm ngaihsun hi, tu kha thubulphuh bang. A thak a kipat kum, kei pen mi thak hing. Khazih sung mi thak hing. Ka ngaihsutna a thak kul hi. Nunga ka ngaihsutna a lui pen piang kei bangmah tua tawh kisem thei kei. Tukum pen, tu kha pen a thak ka ngaihsut kul hi maw. Pasian a thakin ka kipat kul hi. Pasian a ding a thak khat, na khat teitei ka sepkhiat kul ding hi. Ka kipiak thak kul hi. Ka lawp kik kul ding hi cih khat ahi zongin ngaihsun ding e. Halleluiah. Amen. I giate kiangah khatvei na nu sawn unla, a thakin a kipan mahmah dih ni ci dih vo. Halleluiah, halleluiah. A lamdang Pasian a biate hi hang. A nungta Pasian a biate hi hang. A sem den Pasian. Khawl lo i Topa nasepna pen. Tunin hih lakah sem kei na cih leh mun dangah sem ziahziah ding hi Topa. Amah khawl lo i nasepna. Tua ahih man ei kia zong hong sep ding thupi hi. Halleluiah, nang tawh tunin hong sem ta hen. Tunin hong sem ta hen. Tunin hong sem ta hen. Tunin hong sem ta hen na lamdang. Halleluiah. Halleluiah. Nan kuaso Topa tunin na lamdang sem ziahziah ta hen. Amen. A um ngamte tungah a sem Pasian ahi hi. Tua a um ngamte in mawk upin a kam bek tawh mawk pulak lo hi. Nuntakpih uh hi. Nuntakpih, koici a nuntakpih, kalsuan khiatpih uh hi. Ken um ka hih man thu ka nget kul hi. Ka bil kicing lo, ka bil kicing lo, ka leiba piak ding tampi tak om. Tua leh um Pasian kei tawh na lamdang sem ning ci ka up a leh, a tua dan a om ziau tawh kingah lo hi. Thu ngen a Topa koici dan a Topa kinai thei kiam, koici dan Pasian kiang zuan thei kiam, lampi ka sial kul ahi ve ken. Lampi ka sial a Pasian kiang ka zuat takteh aman zong kei ding lampi om lohna munah lampi hong sialsak ding mawk ahi ve. A hi thei lo ding pi khat hisak ding hi mawk ahi Topan. Bang hang, nang zong hun na neih loh kawmkal, na nasepna gimpi na tawlpi mah lampi sial a Pasian tawh na kizopna bawl na hih manin. Halleluiah. Hun nei lo hi mah hi teh. Nunem in bel ken thu ka gen tak ciang vaihau ci zel hi ci ven maw. Kei pen vaihau pawl ahi ve maw, ahi na leh. Vaihau kha mah ni, amen. Ahi zongin ah tua sungah Pasian ading vai thupi khat koih den ding. Vai thupi khat nei veng aw, min hong khawl takteh. Vai thupi khat nei veng aw, tua pen kei kitai thei mahmah kei. Tua ka man tak ciang pai ning cih pen Pasian ading na vai thupi ta hen. Halleluiah. I tate pawi pen sang thupi zaw hi. I nasep silbawl sang thupi zaw hi. Ngaihsun taktak leng Topa tawh i vai pen. Bang hang, na khempeuh ama kiang pan ama a source pi hi mawk ahi ve. Na nasep zawh nading thang pia pa ahi ve. Hong cidamsak pa, na naitha hong khankhan Pasian. Na nasep silbawlna, na lawm le gualte maipha, na tungsiahte maipha hong musak Pasian ahi ve. Nuam kei kei leh bangzah tan na nasepna naitha tam hang, na kim na pam nuam kei kei leh ut lo ding hi teh na kuan ding. Ahi zong tu dong nuam na sak theihna, na naitha tam theihna, kua kiang pan, i Pa Pasian kiang pan, tua tawh appointment mantak i neih ding thupi hi. Halleluiah. Pa Pasian tawh appointment hoih taka nisima bawl den ding hi mawk hi. Halleluiah. Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Topan inn lam kei leh inn lamte inn lamna a mawkna hi a, Pasian in hong hutpih kei gam khat zong a tuak kongcingte cinna a mawkna hi ci hilhel zen hi. Ute naute, Pasian lo in tukum na kipat sawm leh sorry mahmah hi. Hih zo lo ding hi teh. Nungkum sang suk zaw lai ding hi. Ahi zongin Pasian nambat khat na koih in, amah na kongcing hisakin, amah na inn lampa na hihsakna leh na innkuan sung hong nuam ding hi. Tua ahih manin nute pate na innkuan sung nuam lo ci-in ah tunin gen nawn ken, tukum hong nuam ta ding hi. Pasian nambat khat na koih ta ding hi hang. Pasian mai zong ta ding hi hang. Nang koici dan zong thei na hiam? Na zon theihna khat teitei om kei e na cih leh zong bawl thei hi teh. Thunget hat keng na cih leh zong nang bawl tawm thei teh thunget hatna. Nang tungah om lel hi. Halleluiah. I zite, i pasalte hi nawn lo, ei ngiat pen tunin Topan hong khel nuam ahi hi. Tua ahih manin Topan i innkuan sung lamthak dinga innkuan nuam hi ding hi hang. Halleluiah. I Topa sungah pen na khempeuh om ahi ve. A thu bek hi lo, na khempeuh om. Innkuan nopna, cihtheihna, daupaina, lawhcinna, matutna, gualzawhna om. Tua ciang Pasian pen nambat khatna koih ding, thupisak ngiat ding. Amen. Tua ahih manin Topa lo in ah na khempeuh a mawkna ahih man Topa tawh kipan ding. Bang hiam cih leh na khempeuh a mawkna pai nuam lo. Amen. Kum hong bei tak ciang, tu kum bangmah kisem man kei, ka hih zawh om kei, pawlpi in ka piak kha zom kei, mission zong kisem man kei, sum la kideih beh kei, leiba tawh kidim zozo. Tua khempeuh a bei nading a mawkna hi ve tuate. Tua a om loh nadingin, halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Ka tawp nadingin ah, Moses i nuntakna tungtawn in ah ka thangah pawlkhat hong share nuam ing maw. Nunga Sunday school tengin, hiah khan sungah Moses i tangthu a video tawh ka tawna en un ah, kei naupangte ka kep kawma tawmvei tutpih in ah, ka et kawmkawma Pasian in ah hong lah thu pawlkhat om ahi ve. In ah ka sungah thangah kei tu sung teng, lungngaih kawmkawma hih ka sermon in ka kipel kawma Moses pen i theihsa hi in ah a tangthu a tom in ah hong gen to zian ka thangahna teng gen ziau ning in ah. Pasian in a sap takteh, amah pen Egypt gam pan a khangkhia, pilna siamna tampi tak tawh khangkhia ci ni a tom in. Pasian hong sap takteh, aman a zat dingin ah, a kam a muk bek hi lo in ah, a khut sunga om bang hiam ci-in ah na dong ahi ve. Paikhiatna, Paikhiatna a lian 4na sungah en pak lehang a Lai Siangtho hong sim tak ning maw. Tua ciang Moses in dawngin, ahi hangin amaute in kei hong um loin ka thu hong ngai lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in nang tungah Topa hong kilang lo hi, hong ci ding uh hi, a ci hi. Topa in ama kiangah, na khut sungah bang om ahi hiam, a ci hi. Amah in, ciangkhut, a ci hi. Inah, na khut sungah bang om hiam? Mi in hong um lo ding hi. Mite hong sang zo lo ding hi. Ka mipihte hong um lo ding hi maw. Nang hong ompih cih a nungta Pasian in ken hong ompih ning hong ci mah teh, hong tonpih ning hong ci mah teh, kei nang tawh pai ding. Ahi hang nang kimu thei lo. Ahi hang kei bek hong kimu ding. Ahi hang ka mipihte in ka gengen pongmawk hang, nang Topa in hong ompih kei hong ci leh ken bang ci ding ka hiam ci ahi ve, ama complain pen. Tua leh Pasian inah, na khut sungah bang om hiam a cih takteh, aman nisima a zat ahi a tuucinna ciangkhut bek om hi. Ciangkhut bek a neih lian pen ahih maninah ciangkhut hi ci-inah gen hi. Tua teh na khut sungah bang om hiam cih thu ahi ve tuni ka gen nop pen. Gentehna in tua laitakinah ciangkhut om kei henla, a dang na khat peuhpeuh om leh zong Topa in tua zong zang thei lai hi. A ciangkhut a thupi lo, a khut sungah om pen a thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A neu ci khat pen tul inah ka khangsak ding a ci Pasian in. Na khut sungah bang om hiam ci hong kal hi tuni. Halleluiah. Halleluiah. Tawmsak kha ding hi teh na mitmuhna. Ahi hang Topa inah na khut sungah bang om hiam, nang bang nei na hiam? Nisim na zatzat zong hi kha manteh, nisim inah neuno ci khat hi kha manteh, na zat tangzang a na zat khat zong hi kha manteh. Ahi hang Topa in na khut sungah bang om hiam ci ahi ve hong dot pen. Ka gen nop in bang hiam cih leh, Topa in hih ka lungngaih kawmkawm ah bang phawksak hiam cih leh, Topa ka khut sungah bang om hiam ci ka ngaihsutsut teh, ka nuntakna ka neih lian khat om in, kua hiam cih leh Jesu na hi. Pharaoh mai hong tun takteh a ciangkhut paisuk ziau inah gul suak hi. La in a ciangkhut suak kik hi. A kisapsapna na lamdang a pian nading a ciangkhut zang den hi. San, tui am zihziah pen a ciangkhut ngasuk ziau leh a tui khempeuh sisan suak hi. Santui pian mai a nak dal lua mahmah, a pai nading a theih loh ciang a ciangkhut a van tak ciangin santuipi khenin lei keu tawnin Topa in paipih hi. Nang khut sungah bang om hiam? Tunin tua na neih Jesu na zat theih nak leh, na zat theih nak leh, na matkhak nak leh, amah tawh na kitolh gige nak leh, na kisapsapna na khempeuh adingin tawhtang hong hi ding hi. Halleluiah, tua Jesu min phatna ngah ta hen. Halleluiah, tua Jesu min phatna ngah ta hen. Halleluiah. Tunin Jesu nei hi teh. Tua na khempeuh ahi hi. Na mai bang dal hiam, bang haksatna nei hiam, bil maw, leiba maw, zawnna maw, bang natna satna nong dal hiam? Na neih Jesu zam kik dih in, man dih in, tua tawh na vik nak leh, tua min na suan nak leh hong kikhen ziahziah dih ta hi. Halleluiah. Jesu ka nei hi ci ni leh. Jesu ka nei hi. Halleluiah. Na ngaihsun in. Na dang nei kisa kei kha manteh, ahi hang Jesu nei hi teh. Tua Jesu min paulam inah na gen nak leh, na nget nak leh, Jesu ngetin bang ci hiam cih leh, Johan a lian 14 a neu 3na en pak ni maw. 14 a neu 13na bang ci hiam cih leh, 12na pan sim ziau ni. A mantakin ka hong gen inah, kei hong umte in keima sepnate mah sem ding a, Pa kiangah kei ciah ding ka hih manin keima sep sangin zong a lianzaw sem lai ding uh hi. 13na, Tapa hangin Pasian pianzia a kilat theih nadingin keima min paulam in na hong nget khempeuh uh kong pia ding hi. Keima min paulam in na hong nget nak uh leh kong pia ding hi. Halleluiah. Amen. Tua Jesu Khazih min na lawh nak leh dawite in kihta hi. Tua ahih manin Jesu min pen kiphatin, Jesu min pen min khempeuh sang min lianzaw hi i cihcih pen bang hiam cih leh, a min lian takpi ahi ve. Min pen a thupit dan pen bang hiam cih leh, gentehna bangin ah, kei min, ahih kei leh Philip and Ruth cih pen ka min uh za le uh cin bang ngaihsun na hiam cih leh, aw, tua la phuakte hi, a la phuahna sungah zong Pasian hong zatsak phadeuh late na mitkha va mu ding hi uh teh, a highlight in ah. Tua tak ciang, tuate pen mi thupi maw, mi thupi lo, Pasian hong zatsak maw, zatsak lo ci ei zongin ah, na theihna uh a hang om hi. Min i thupit dan. Tua mah bangin min khempeuh sangin a thupi zaw ahi tua Jesu pen dawite nangawn, na muh theih loh nate nangawn in kihta hi. Halleluiah. Na muh theih loh na neih ahi zaw nate zong kihta hi. Tua ahih man tua Jesu min paulam in na nget khempeuh Jesu ngetin Pa Pasian i vangliatna kei tungah zong om hi cih na theih nading uh, Pasian min a than nading mah inah, kei min pau lam inah, Mang Lai Siangtho sim, Mang a sim leng kician zaw lai inah, Pa Pasian min a than nading ci ngiat ahi aw. Pasian min mite in a theih nading inah, keima min sawng la, ka Pa min than nading zang vo, hong ngen vo, na nget khempeuh kong pia ding ci ngiat hi. Halleluiah. Na nget khempeuh hong pia ding a ci Topa hi. Jesu in ci khin, a kammal in ci khin ahih leh tunin um in i nget ding i tavuan hi ziau hi. Na nget nak leh tukum ngah ngiat ding. Na nget ngiat leh mu ngiat ding. Halleluiah. Tua ahih man tua Jesu min dang khempeuh sang a min lianzaw, a vanglian pen Jesu pahtawi ding hang a, tua min lian sungah na kisap khempeuh om hi. Jesu, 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 Jesu. Lo lo ding hi teh. Jesu in ka dam hi, Jesu in ka hau hi, Jesu in ka ci thei hi, Jesu in leiba khempeuh ka lo khin hi, Jesu in ka lawhcing hi, Jesu hangin ah na lamdang ka mu ding hi, Jesu Kha Siangtho tuni na lamdang Topa hong sem ding hi, Jesu min suang na nget khempeuh kong pia ding a ci Jesu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ama min suangin Topa kiang zuan ding hi hang. Ama min suangin amah beel ding hi hang. Ama min suangin i deih bangbang gen thei hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah na neih tua ciangkhut Jesu min pen, halleluiah, zang ta in. Zang ta in. Na innkuan sungah zang ta in. Santuipi hong kikhenkham ta ding hi. Amen. Amen. Tuni Topa kammal i um hia? Amen. I vekpi in dingto ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Tua Jesu min sungah na khempeuh om hi.